Yn y dechrau, Cartref perffaith. Cân y Creu. Genesis 1 i 2. Yn y dechrau, doedd yna ddim byd. Dim i'w glywed, dim i'w deimlo, dim i'w weld. Dim ond lle gwag, a thywyllwch, a dim o gwbl. Ond roedd Duw yno, ac roedd gan Dduw gynllun, un gwych. Rydw i am gymryd y lle gwag yma a'i lenwi, meddai Duw. Allan o'r tywyllwch rydw i'n mynd i wneud golau, ac allan o ddim rydw i'n mynd i wneud popeth. Fel iâr yn swatio dros y nyth er mwyn helpu'r cywion bach i ddeor o'r wyau, dechreuodd Dduw symud dros y lle mawr gwag, tywyll, tawel. Roedd yn creu bywyd. Siaradodd Duw, dyna i gyd. A beth bynnag roedd Duw'n ddweud, roedd hynny'n digwydd. Helo, olau! meddai Duw, a daeth golau i ddisgleirio yn y tywyllwch. Galwodd Duw'r gole yn ddydd, a'r tywyllwch yn nos. Rydych chi'n dda, meddai Duw, ac roeddwn nhw hefyd. Yna, dywedodd Duw, Helo, awyr! Helo, fôr! Ac agorodd gofod mawr llydan, dwfn ag uchel. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Helo, dir, meddai Duw, ac yn sydyn, gan sblasio allan o'r môr, daeth clogwyni Mynyddoedd a thraethau aur. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Helo, goed, meddai Duw. Helo, laswellt a blodau. A dechreuodd popeth dyfu ym mhobman. Roedd y blagur yn blaguro, yr egin yn egino a'r blodau'n blodeuo. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Helo, sêr, meddai Duw. Helo, haul! Helo, leuad! Yn sydyn, suodd peli tanllyn i'r golwg gan chwyrlïo rownd a rownd yn y tywyllwch, planedau oren a phorffor ag aur. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Helo, adar, meddai Duw, gan fflapian a siffrwd, trydar a chanu, daeth adar i lenwi'r awyr. Helo, bysgod, meddai Duw. Ac yn sydyn, roedd y moroedd yn llawn o bysgod, yn sblasio ac yn neidio, yn gwibio ac yn gwau drwy'i gilydd. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Yna, meddai Duw, Helo anifeiliaid. A daeth pawb allan i chwarae. Roedd y ddaear yn llawn o synau hapus, rhuo a rhochian, snwffio a snapio. Rydych chi'n dda, meddai Duw. Ac roeddan nhw hefyd. Gwelodd Duw bopeth roedd wedi wneud, ac roedd yn eu caru nhw i gyd. Roedden nhw'n hardd oherwydd i fod e'n eu caru. Ond cadwodd Duw y peth gore tan y diwedd. Roedd gan Dduw un freuddwyd fawr. Roedd am wneud pobl er mwyn iddyn nhw rhannu hapusrwydd am byth. Y nhw fyddai i blant, a byddai'r ddaear yn gartref perffeth iddyn nhw. Ac Ac felly, anadlodd Duw fywyd i mewn i Adda ag Efa. Pan agoron nhw'u llyged, y peth cyntaf welson nhw oedd wyneb Duw. A phan welodd Duw y ddau, roedd e fel tad newydd. Rydych chi 'r un ffunud â fi, meddai. Chi ydy'r peth gore i mi wneud erioed. Roedd Duw'n 'u caru â'i holl galon, ac roedden nhw'n hardd oherwydd 'i fod e'n 'u caru. Ac ymunodd Adda ag Efa yng nghân y sêr, y nentydd, a'r awel ym mrigau'r coed, y gân hyfryd o gariad i'r un oedd wedi'u creu. Roedd 'u calonnau'n llawn o hapusrwydd a doedd dim byd byth yn 'u gwneud yn drist, yn unig, nag yn ofnus. Edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi'i wneud. Perffaith, meddai. Ac roedd e hefyd. Ond oedd y sêr a'r planedau, y mynyddoedd a'r moroedd yn ddim o'u cymharu â chariad Duw tuag at ei blant. Byddai'n fodlon symud nefoedd a daear er mwyn bod yn agos atyn nhw. Bob amser, beth bynnag ddigwyddai, faint bynnag y gost, byddai wastad yn eu caru. A dyna sut dechreuodd y stori garu rhyfeddol.